muidu ma võtan selle musta raisu. Ma ütlesin siit sellest teemast. Minge mängige seal pool, seal on mängu raha. Ei, seal pool. Minge sinna poole. Minge sinna poole. Siin on kunagi asja. Aga mul on kunagi poolt selle kunagi tule. Korralik action. Go go go. Verda näha, aga äsitaks küll. Mis nüüd? Vene surga tuli pulti, pussi, mul on ketid ja mõgad, davai, lõika läbi kõrid ja nuad, noh. Noh, ta on niil, või? So, Arnold, siin on kord. And the next round is Arnold! So, Alan Arnold, and the red corner is Ramblin' Arnold. So, do the thing. Tule ainult juppe lendame. Nii. Mulle see toile viie. Tule hullud venna, mingi keepi läinud sisse enda. And 10 points goes to somewhere. Mida puts? Ultimate Rumble! No, yay, come on! Tõmmad su pikali praegu, vana mees! Ei üle juba, ma tahan näha fighti, ma tahan näha verd, davai! Tehke klassika, tehk stiili! Aga näkku ei tohi üie. Soo nagu filmis, näe. Pah, ülevalt alt, kaks alt, kolm ülevalt, põmm külje peale. Üks mees on maas, kolmas järgine. Üks mees on maas, kolmas kahekesi ühe vastu. Ai, kõik vastu. Kõik vastu. Tule, tõsi nii lai! Wow! Kivid, saalt rätsid juba lendavad, toolid juba lendavad! Tule, ma olin vahe nurtne! Yeah, here we go! So, mängus on 10,000 dollarit, davai! Kelle kaivas ennem lõpeb, davai! Kelle bambuskepp enne otsa saab! Nii, pekske peks, kap! Pähe toi lüüa! Ai, ei, jätame terveks! Täis horror, miks? So, paus, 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 paus! Yes! Püsti! Ja mees on tõusnud tuhast, jääb uuesti, ei ole mingisugust passimist! Toolid on mängus! Ebavõrdsus mängib rolli! Kiip on! Nii, kura, sinne ei saa munni enam aru, jah! Nii, trikid, värgid, hajutab tähelepanu, davai ja uuest rünnakule, nii, mees maas, ei, veel ei läinud, kohe tuleb, kutil on juba ühe keppi, see on 6 keppi käed. Nii, mees maas, põmm, 1, 2, 3, 4, 5, tõuseb püsti tõusele,
6 pound püsti. Järgmised, nii, vennastumine käis. Ah, ongi võitsis. Davai. Põmm. Kõige üks olla, minu poolt. Ma ei tea.